Avec les belles à l'œil noir, vivons joyeux. Le monde n'est qu'un conte, un souffle qui passe. Ne faisons pas au présent grise mine. Des jours passés, ne parlons point. Je ne veux plus connaître que ces boucles parfumées et que les charmes de cette fille des houris. Heureux celui qui ne fit l'un ni l'autre. Vents et nuées, la vie n'est que mirage. Verse du vin, advienne que pourra. L'amour de lui m'a ressaisi dans son étreinte. Mon grand effort est resté sans profit. L'amour est une mer, la côte hors de vue. Sage, vous le savez, à quoi bon tenter de nager? L'amour, lorsque tu veux le mener à son terme, te fait accepter bien des déplaisirs, faire bonne figure à plus d'un méchant coup et déguster comme nectar plus d'un breuvage empoisonné. Je me suis débattu comme un poulain sauvage qui ne sait pas que plus il tire et plus il serre ses entraves. Livre destin semble un prestidigitateur qui nous montre ses tours de 70 manières, usant tantôt du vent, tantôt de la nuée, tantôt de son poignard, tantôt de son épée, tantôt donnant à l'homme et trône et diadème, tantôt chagrin, opprobre, entrave, basse-fosse. Or tout être vivant doit subir ce destin. Ô mon cœur, tu n'es rien de moins qu'un jardinier, et ton amour n'est rien de moins que roseraie. Vois-tu le jardinier quand il plante les roses, quel tourment il subit pour les faire fleurir. Tantôt c'est le sommeil qui fuit à cause d'elle, tantôt c'est une épine enfoncée dans sa main, et tantôt les taillant, tantôt les arrosant, il reste nuit et jour sans sommeil ni patience. Et il endure tout ce souci dans l'espoir de voir sur le rosier, un jour, buisson de roses. Sache-le, ton corps est maison dans un jardin, l'âme est son luminaire, et la vie, sa colonne. 4 chaînes, les 4 éléments, s'y rattachent, une lampe au-dedans, suspendue, la raison. Chaque fois qu'une chaîne est faible en son attache, la demeure est ruinée, le jardin se flétrit, la colonne s'écroule et la lampe s'éteint. Chaque atome sur terre fut une joue de soleil, un front de Vénus. La poussière qui se pose sur ce front délicat essuie-la doucement. Elle fut, elle aussi, visage et chevelure d'un être fragile. Mon cœur, ne te souviens point de ce triste monde. Tu n'es pas futile, ne t'afflige pas en vain. Ce qui fut est passé, ce qui n'a pas été n'apparaît point encore. Prends ton plaisir sans t'affliger de l'un ou de l'autre. Si venir n'avait dépendu que de moi, je ne serais point venu. Si le départ aussi ne tenait qu'à moi, quand m'en irais-je? Ne vaudrait-il pas mieux que ce monde croulant ne m'ait vu ni venir, ni m'attarder, ni partir? Mon chagrin me tue, et celle qui peut l'apaiser n'en sait rien. Mon cœur perd son sang,
et celle qui l'a blessé n'en sait rien. À qui faire confidence de ma vie toute passée dans le désir d'un regard de quelqu'un qui n'en sait rien? Fais, mon ami, l'addition de la vie, des soirs, des aubes, ce grimoire à deux encres. Hormis les cris trompeurs des jours qui passent, qu'as-tu reçu dans ce séjour morose? Le monde est un repas empoisonné, la vie est un songe que la mort interprète. Je suis égaré en moi-même, et je me suis perdu moi-même. J'étais embrun de la mer, et dans la mer je suis noyé. Je ne fus qu'une ombre d'abord, humblement couchée sur le sol. Puis cette ombre s'est effacée dès que le soleil apparut. Non, non, ne me demande rien, je suis comme le papillon. Dans le feu du visage aimé, j'ai perdu le souci de tout. Marche dans la voie de l'amour, toi qui es homme de savoir. Quant à moi, l'amour m'a donné l'ignorance et la connaissance. Tout mon corps a dû se faire œil, et puis cet œil être aveuglé. Par quelle merveille n'y vois-je que depuis que je suis aveugle? Je veux bien être confondu si je sais ou si je devine sur quel rivage m'a jeté, cœur désemparé, ce naufrage. Le cœur d'Attar n'appartient plus ni à ce monde ni à l'autre. Il est cause que j'ai sombré dans la démence de l'amour. Ayant bu des mers entières, nous restons tout étonnés que nos lèvres soient encore aussi sèches que des plages. Et toujours cherchons la mer pour les y tremper, sans savoir que nos lèvres sont les plages et que nous sommes la mer. Une goutte d'eau rejetée par l'agitation de la mer en plein hiver tomba dans le désert. Devenue glace par la rigueur du froid, elle crut vivre une existence indépendante. Et cependant, par chacun, en tout lieu, elle entendait parler de la mer. Elle pensa trouver dans la rosée et dans la pluie la preuve de l'existence de cet océan. Or, malgré les affirmations de la raison, sans doute se dissimulait dans son âme. Oui, dans le désert pierreux de l'illusion et de l'imagination, nul ne s'est jamais sauvé par la déduction. Le philosophe, sa vie durant, prend pour base de son savoir la réflexion et le raisonnement. Sur la paume de sa main, pour tout peser, il n'a d'autre étalon que les règles de sa propre logique, non plus que pour distinguer le vrai du faux, le fécond du stérile. Que de sciences et d'arts n'a-t-il assimilé suivant de telles méthodes? Il imagine avoir échappé aux théories. Il n'a noué, dans son paquet, que certitude. Et pourtant, lorsqu'il ouvre sa besace, il n'en sort d'autres marchandises que celles des hypothèses. Où donc est l'amour pour vaincre la raison et jeter l'encens d'un désir sur la braise, pour en mon cœur porter à son comble la souffrance, changer la santé en maladie, conduire l'oiseau de mon âme dans le jardin d'une fleur dont chaque frémissement le réduirait à merci, attirer mon cœur dans les liens d'un être qui, chaque fois qu'il se rebelle, fait tomber des têtes, dont les minauderies et les œillades livreraient mon âme, tantôt à la pointe des lances, tantôt à celle des poignards. Où trouver une beauté qui prête un instant l'oreille à la plainte d'un cœur qui chérit sa douleur? Si l'on attend quoi que ce soit de la vie, ce sera tourment, sinon au recoin du néant, que l'on serait donc en repos. La perplexité de nos cœurs ne valait pas tant de clameurs. Nous ne sommes qu'une plainte. À l'instar d'une montagne, ce bas monde nous la renvoie. La puissance de nos desseins se réduit par manque d'audace.
notre habit se trouvant réduit comme aux fleurs à une corolle. Nous restâmes, cherchant repos, en deçà de l'ardent désir. Notre route était toute unie, tant que l'on n'en vit point le bout. Le collier de l'expérience tiré de l'état de ce monde, nous l'accumulâmes en vain pour en enduire nos paupières. Pour elles, c'était déjà trop d'avoir leur propre poussière. Je ne possède qu'un cœur recru de souffrance, et je ne sais qu'exhaler des plaintes vaines. Sur mon tombeau devra pousser la tulipe, elle se tait, elle n'offre que son sang. Le bouton dit à la rose fanée, tu t'es lassé bien vite de la vie. L'eau s'offre en abondance et l'espace nous est ouvert. Pourquoi t'es-tu déjà cassé? Parmi tant d'herbes et de fleurs, nul autre ainsi ne s'est flétri. La rouille, dit la rose, qui ternit mon miroir, n'est pas de celle qu'on efface. Oui, le vin de mes jours hier était limpide, je l'ai bu, il me reste la lie. Le destin ne m'a pas en vain retiré mon éclat. S'il me l'a pris, c'est pour te le donner. C'est pour te faire place que ce jardinier me maltraite. Que peut-on dire au Templiard? Que peut-on faire quand arrive la mort? Tu entres en ce jardin au moment où j'en sors. Celui qui t'apporte m'emporte. Il a inscrit au registre d'azur ce que j'ai moi oublié de compter. Le bouton de rose s'ouvrit et jouit de l'air et de l'eau, sans penser qu'il se flétrirait. En la taverne où nous vivons, le temps était chanson, et nous buvons tous à sa coupe. Hélas, cet univers que l'on appelle notre cœur, ce vin dans notre tête est une coupe pleine, ce trésor enfoui au fond de notre esprit, cette lame logée dans la gaine de chair, jamais ne se pourront révéler au grand jour, jamais nul ne saura délivrer leur message. Et ceux mêmes qu'on dit en poésie prophète ne nous ont transmis qu'un appel. شکوفه‌ها به تماشای آب‌های سپید Je hais le jour, révélateur de l'impuissance et de l'échec, et des laideurs et des indignités. Je suis un dévot de la nuit, elle jette son voile sur le palais des rois et la halte des vagabonds. Le monde est un tableau où le grand jour découvre trop de couleurs qui jurent, trop d'images hideuses. D'affreux bijoux s'accrochent à l'oreille du désir, de sinistres regards croisent l'œil de l'espoir. L'une n'entend que propos vains et vils, l'autre ne voit que sottises et bassesses. Ô maudit soit le jour et le livre qu'il ouvre, maudits ces bavardages et maudits ces bavards. Oui, en ces lieux où règne l'imposture, j'aime encore mieux ne pas y voir.